Manghumeme rong isivet lapen arni isivet angbong banghini asarpimar atum achor pen chi-o tekangsi ni 14 sose ahem pen kekat-et ajok asomar atum kachiru amekri meklang si do. Non malom arta kejum pen penan kedo piso ke-en ajok keduk kesung mobile phone pen ajoine penang an bangso avur untanglo. Lahai abirta ke pachetaktedet nangji apotlo. Seta ejahak atum aphan than pare nangkok. Lapen achor atum kachere kelangdun kenangsot aporsi nangleroklo. Non apor. Lason apor ahut pu Rima Singnarpi lapen Samprika Ingtipi atum hithi ruinu seselo hem pen damjui amat nonpu anta hem chedamdedet. Lasi theklong abang aling seta birta ikvek tha pusi Moniram Ingti pen Jameson Teron atum pen choningri padopon. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Bijuli asor Rima Singnarpi lapen Samprika Ingtipi atum hem pen damjui amat nonputa hem vangvedetlo. La banghini seta sarpimarlo lapen asomar banghini saidelo lapen rong ta rong isivetlo. Nanglitum theklong abang aling seta contact number 7002182878 along nangbirta iktha pusi Karbi Anglong hamphang asong do-an aphan ta Moniram Ingti lapen Jameson Teron atum pen choningri padopon. Pu Rima Singnarpi achor Moniram Ingti pen kaningje ke lapu henlo. Nahok le do seta osomar birton aphan nangchemathara hem chevangnon. Kalite nangbirta non ne nangthumpo pusi birta ahongjai along pen choningri padopon. Lapu itum asopo birton seta nangphan nangchiriloklo, choche junjesi chungkreng laplo. Lasi nang nahok le do seta vangnon pusi Rima Singnarpi achor Moniram Ingti pen choningri padopon. Kaya ting amang ason le itum ta bochedun lonang, hem chevangnon pusi achor Rima Singnarpi aphan birta chatai along pen choningri padopon. Lapen halapu Samprika Ingtipi achor Jameson Teron alangli pen sitame kaningje lapuson helo. Oso nangchethonon, oso abangke neso apok-et apot, oso abangke nelongsi donangji pusi pachinipon. Samprika Ingtipi achor Jameson Teron kaningje ke lapu henlo. Nechor Samprika Ingtipi ke abatai batai seta bang pen akaheno asai loksi kachoklem apot ne pen ke bocheji thekthelo. Lapen bocheraprelo pusi Samprika Ingtipi achor Jameson Teron pen klardak pen pherangke athengno nangpachinidun. Seta oso abangke nangchethonvek nangji pusi birta chatai along pen klardak pen pachini. Alanglitum la banghini arloso atum aphan theklong abang aling seta nelitum aphan nangbirta iktha pusi KSYC, KSA, KAWJF lapen kaprek kaprek hamphang asong lapen ning keme atum aphan choningri padopon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe angton pen arju iktha. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. Phongni phongthom lo, ladak vangdet sitame phongni phongthom lo. Dak vangdet sitame, pu pen kevang mane pinso do pulo kalang abang, pu pen dam pulo dak gaonbura abang, hidi kehon dam pulo dak chethekdun longlok, brai pak, pini pak, ilok mathe, tos klan vang mathe lok pulo. Amai ke, gaonbura abang klan vang abang ke alang abang nangchekatong ma pu pen ta hem pen ta lut ahe, pu pen ha pu pang pen lut lo pang ha abang tur dak. First ke ingkir helo pu pen si kelut mati. Hapu ke ingkir helo. Amat kelut ke, kechi hem chilut dam pu ahut abang ke hapu ke ingkir tang helo ke. Amat tet pon dak. Laso ta lason itip lo iphu. Anke lapen ta ako nelitum laso alam ta ako pangsam thuri lo. Meji bo achikle po, pi apo adungsi dolo apot mesenji bo. Boya lo. Amai ke lapu dobom dobom lo mane neli ta ha kam chongdat dam, kan lo. Kam chongdat dam pu ateng lo neli ning oi pen athe si neli kedam alam abang ke. Athe apinan dokok anta lason lasonsi choklem. Apot ne abang dak kedodunji ke hanti masi avelo. Pu masi neli cheterek plot. Voiphit ta cheterek plot ta neli 1-2 toka ave ta poisa abang osomar dokok pusi nangchipibom nangsenbom. Mane nangle hin ante non ke laso so kevanji aphan abang ke nangle hin Karbi Anglong arat do, dei. Pen bahera kedo a-Karbi atum dopik. Dopik. Hadak ning keme a-Karbi atum dopik. Hatum aphan nangle hin pen pilo choningri? Neli choningri abang lalo, nahok ahamphang along kedo a-Karbi atum aphan sitame choningri abang ke, neli keduk der apot che-en thekthelo apotsi, nangtum nahok a-Karbi atum neliphan nerap tha, choningri lo, oso abang nevanpi tha. Anke neli ning sampo athe neli pu amen, ne pu amen pinak apotsi. Oso ke chinghon duk. Ano. Vang pote neke accept po. Ning abang ke chekhang thip pen neke ning chepangsampo he vangte. Sitame emethang chongthum nangji abang ke neke keduk tangte la apot tangka maha ave apot chongthum nang thekthedetpo. Labang ke Netum vang pute puthot ke accept abang ke nening hanglo neke. Thema ning doksi an tanglo po. Vang pute pu alam abang ke, alam abang ke. Lasi Karbi Anglong atok anu along sitame non KSA pen danglo, Women Justice atum do, kaprek kaprek ahamphang asong do. Halatum aphan nangli ahin pen pilo choningri? Choningri lapulo, jongsi nangcherapdun te ma nangrap, kanghon jongsi pen nangrap ra nangvanpi asonte. Pusi neli ahin pen choningrilo, nangvanpi pute neli ta kai teng kai mang pusi chedo thulin po, ingdat pipo pulo neli kamatha abang ke.